Mae diogel i'r amgylchedd ar gyfer cenedlaethau'r dyfodol yn un o heriau mwyaf ein hoes. Yn 2019, bu Llywodraeth Cymru ddatgan argyfwng hinsawdd gan fynd ymlaen i osod targed, sef cyrraedd zero net erbyn 2050. Yn 2021, bu Senedd Cymru ddatgan argyfwng natur yng Nghymru. Dyma'r ddegawd dyngedfennol. Dyma'r amser i weithredu, ac i ddatblygu'r gwaith da rydyn ni wedi wneud fel cenedl hyd yn hyn. Wrth i ni chwilio am lwybr gwyrddach i'r dyfodol, rhaid i ni ailddychmygu ein defnydd o adnoddau naturiol er mwyn mynd i'r afael â bygythiadau'r argyfwng hinsawdd a'r argyfwng natur. Cyhoeddodd Cyfoeth Naturiol Cymru ei adroddiad ar gyflwr adnoddau naturiol yn 2020, a elwyr yn SoNaR, sydd ar nod o liwio ein hymdrechion fel cenedl. Mae'n asesiad sy'n seiliedig ar dystiolaeth arbenigol ac mae'n esbonio'r heriau, y blaenoriaethau a'r cyfleoedd ar gyfer rheoli adnoddau naturiol yn gynaliadwy. Mae Cymru wedi gwneud cynnydd sylweddol ers yr asesiad a wnaed yn 2016. Fodd bynnag, nid yw Cymru eto'n cyflawni'r pedwar nod hir dymor y caiff ei hasesu yn ei herbyn. Hynny yw, nid oes gan Gymru systemau cymdeithasol, economaidd ac amgylcheddol iach a gwydn eto. Cyhoeddwyd SoNaR 2020 i helpu Cymru bontio'r bwlch rhwng ein sefyllfa'r hyn o bryd a lle mae angen i ni fod fel cenedl. Y neges allweddol yw bod angen trawsnewid ac ailgynllunio ein cymdeithas. Y tri maes y gallwn ganolbwyntio arnynt yw'r systemau bwyd, ynni a thrafnidiaeth. Mae'r system fwyd fyd-eang yn cael effaith sylweddol ar yr amgylchedd. Mae'r cenhedloedd unedig wedi pennu ein defnydd o'n tir fel un o brif ffactorau'r argyfwng natur. Mae rhyddhau llygredd i'r amgylchedd, gorfanteisio ar adnoddau, colli byw amrywiaeth a dirywiad ecosystemau yn ganlyniadau i'r system fwyd bresennol yng Nghymru a thu hwnt. Mae'r ffordd y mae ynni'n cael ei gynhyrchu a'i ddefnyddio yng Nghymru ar hyn o bryd yn creu llawer o bwysau ar ecosystemau ac iechyd y cyhoedd, yma ac ar draws y blaned. Mae angen i Gymru gynyddu ei defnydd o ffynonellau ynni adnewyddadwy a chynaliadwy er mwyn lleihau ein defnydd o danwydd ffosil. Mae'r system drafnidiaeth yn cael effaith ar ecosystemau ac iechyd. Mae trafnidiaeth drefol yn cyfrannu at alluriadau carbon ac adlygredd aer, dŵr a sŵn. Mae tagfeidd a diffyg cyfleoedd trafnidiaeth yn achosi effeithiau cymdeithasol ac economaidd sylweddol. Mae deddf yr amgylchedd a deddf llesiant cenedlaethau'r dyfodol eisoes yn darparu sylfaen gadarn i Gymru adeiladu arni. Mae SoNaR 2020 yn nodi amrywiaeth o gyfleoedd gweithredu i helpu Cymru tuag at ddyfodol canaliadwy ar uchelgais o gyrraedd zero carbon net erbyn 2050. Mae'r asesiad hwn yn llywio ac yn cefnogi trafodaethau ar gyfer newid cadarnhaol ac arferiad gwyrdd ledled Cymru. Gall Cymru adeiladu economi adfywiol a chymdeithas fwy canaliadwy, gan ei gwneud yn wlad sy'n parchu ei hadnoddau naturiol ac sydd â chymunedau sy'n ffynnu. Cymru sy'n cyflawni ei hamcanion llesiant. Ewch i SoNaR 2020 a darllenwch yr asesiad.